Bonjour, ici Jacques Lefebvre. Amateur de voitures, bienvenue sur ma chaîne. Restez avec nous, on plonge immédiatement dans le sujet de cette vidéo. La Hyundai Elantra est une voiture très populaire, conçue pour rivaliser avec la Kia Cerato, la Mitsubishi Lancer, la Honda Civic et d'autres. Les modèles les plus réussis sont considérés comme allant de la 3e à la 5e génération, car ils présentaient d'assez bonnes caractéristiques techniques et n'étaient pas inférieurs à leurs rivaux en termes de confort, description et ressources. L'Elantra était équipé de différents moteurs de sa catégorie, de 1,6 à 2 litres de volume. Examinons leurs caractéristiques.